Kalian punya nggak sih teman kalau ketawa suka pukul-pukul orang? Kalau orang lain mah nggak apa-apa. Lah ini, gue juga jadi korban. Gue nggak salah apa-apa, bejir. Sakit tahu bahu sama punggung gue. Pas gue pukul balik marah ngamuk, marah-marah. Lama-lama gue tendang lo Kesel gue sumpah. Pas gue pukul lo juga lo bilang, "Woi sakit anjir." Lah terus lo pikir bau sama punggung gue kagak sakit apa? Hah? Lucu lah kayak gitu. Kesel gue.